Ñam cha dŭnuôr lơ̆ng pơrjơ̆k, nô kơ e yê yua dŭnuôr lơ̆ng pơrjơ̆k, đơ̆ng lĕ tơnuih truyền hình pơră kơtu ơ̆ng đài phát thanh truyền hình Quảng Nam, phát đơ̆ng kênh VTV Sơng ơ̆ng đài truyền hình Việt Nam. Dŭnuôr lơ̆ng pơrjơ̆k chăp hơnh, tơ tơp hluh kơse 10 tơ̆k nâu, dŭnuôr ai tỉnh Quảng Nam chơmet năk pe chơrhŏng kơkơ̆ng yal, lŭm ƀơ̆k ƀil ƀal, tu đĭ ƀă tơbrih tah. Dang tu brơ̆ liêm pŭn râu mê đĭ, mă pơgop chơchô chơgrang 100 ƀă ai chăp wel đŏng. Nah lơ̆ng, ƀơ̆k wel đŏng djơ̆ tơbriêl pơlon, pơgop brơ̆ đơ̆ đĕ pơblơ̆ng ŏ we brih tah ƀil ƀal kơvan ơ̆ng dŭnuôr. Ƀơ̆k ƀel 100 ƀă đĭ kơse 10 hơnuă, Quảng Nam năk wel đŏng tơluôn 100 nong. Ƀă đĭ brơ̆ rlang rơkơh, trơkăt kơlơ̆ng chơrlŭ kơkơ̆ng yal, đĭ chơrhŏng Nông Sơn, ƀă pơ̆, Đak Nong pơ̆, kah djơ̆ cham lượt Ƀăng Buông, năk chơrlah kơlơ̆ng DH Sơng, nô hơ kơlơ̆ng cham lượt, đơ̆ pơtet lơ̆m 2070 rơnông đŏng wel Tứ Nhũ, chơrwal Quế Lâm yang ai lơ̆ng. Dŭnuôr chơrlah kơlơ̆ng rlang rơkơh ngăn yal mơ 1 kilomet, lơh 4.000 met khối kơtiêk dơ̆l chăng lô kơđong, kah cham lượt chô djơ̆. Đơ̆k trưh biêk nâu, Ban Chỉ huy quân sự chơrhŏng đăng cán bộ pe dân quân lượt lei năk đĭ, ăt gòn jai jŭp dŭnuôr, đuĕ năk kênh mă ƀơ̆k đŏng dŭnuôr ăt ñăm lơh. Địa phương của chúng tôi thì thường xuyên là bị ngập lụt. Wel đŏng ji tơluôn đak 100 nong, lơ̆ng tơluôn rlang rơkơh kơtiêk. Tu kơndek pek rơdơ̆ng e wel đŏng lơ̆ng ƀơ̆k ngai nâu đĭ jŭp jai ji hơnh blơ̆ng luôn lom. Tơƀuôn đŏng ha ji chang rơvăch lượt chô pơbrơ̆ kơ kênh wel lơ̆ng. Nắm được tình hình ở cơ sở về tình hình sạt lở đất. Ƀon sơng ai chơrwal Quế Lâm weh rlang rơkơh kơtiêk. Hơdjơ̆ Đảng ủy lơ̆ng Ban Chỉ huy pơđơh rơwang lượt jŭp jai dŭnuôr. Đơ̆k jơr lơi kơtiêk kơđong ƀăng kơlơ̆ng, đơ̆k dŭnuôr ƀuôn rơvăch lượt chô. Về vấn đề giao thông, đi lại của bà con. Lơ̆ng wel đŏng tơluôn we 100 nong. Ƀuôn ta kăt kơlơ̆ng, chơrhŏng Nông Sơn pơtô ha jơ̆p chơrwal brơ̆ kre pŭn râu mê đĭ. Kênh pơtô mon năk đĭ ape ơ̆ng ăt, rôp rơdưi we năk ai kŭng kênh râu chơrna dơnah. Biêk brơ̆ năk ƀuôn chơchô hăt rơning chơgrang kơđĕch 100 glong đĭ wel đŏng. Lĕ kơndek ƀă đĭ tơluôn lơ̆t kênh, ƀuôn blơ̆ng kơlơ̆ng lượt kơđong. Chơrhŏng Nông Sơn pơtô jơ̆p ngành brơ̆ pơliêm yang chơrwal. Trơ̆ mon đơ̆k dŭnuôr bơrnei yang đĭ ƀă. Chăng anguăn đĭ rlang rơkơh. Pơtô dŭnuôr ŏ lượt chô đĭ đak 100 nong. Tơdang tơi dŭnuôr chô ăt ai yal chơngach liêm yă weh rlang rơkơh kơtiêk. Trong quá trình thiên tai xảy ra thì đối với lực lượng công an sẽ bố trí cái lực lượng là cảnh giới ngăn chặn ở những cái khu vực. Ƀel lŭm brei tah tu ƀă đĭ năk công an rơpă đăng mơnih đương ăt gòn. Gơdơ̆l kơđăp đĭ chơrlŭ kơpơ̆n cham brei tah, lơ̆ng đăng mơnih đương lei ngai rơvăch lượt chô năk ai. Tơluôn tơmeng lei sơng ƀơ̆k ai ƀơ̆k đĭ, đơ̆k năl kênh pơtô mon ƀuôn năl kơđĕch, lơ̆ng lượt chô pơkre, achơ̆k lŭm brei tah kah pơrđăng. Thông tin và để đề phòng và có bố trí cái việc đi lại cho phù hợp, tránh trường hợp là xảy ra là nguy hiểm. Chơrlang lei ơ̆ng drăng ƀă teh ai anguăn điện, ai tơm, ai đang năk lah ă ngơ lei. Jơ̆p ƀel sơ̆ we đĭ ƀă đĭ pe chơrwal kênh Phước Ninh, Quế Lâm, Quế Trung, ơ̆ng chơrhŏng Nông Sơn. Nô đa hâu tu jơ̆p ƀel we đĭ ƀă, ƀel pe chơrwal ăt klŭng ơ̆ng Nông Sơn ƀuôn ƀil ƀal ƀơ̆k. Pơrmông ơ̆ng dŭnuôr kŭng kơdap kơra tơluôn pih yơh. Răk ơ̆ng râu pơrđưi ƀel đak 100 pơrăch, đak pih đŏng đak. Biết lụt, lụt là tới là dọn hết. Trước mắt là phải bắt đầu cứ tháng 9 đầu tháng 10 là bọn em dọn. Ƀel ngơnăl đak 100 nong, năk aji pơhơ̆n răk lĭk pơrđưi đĭ đŏng lượt ai lơ̆ng. Chơri a kơse tơkih hluh kơse 10, năk aji tơbrăk ơ̆ng ă. Răk ơ̆ng đơ̆ng ai yal. Ƀel ai đak 100 răch, năk aji răk chô kơ̆ ai đŏng, lơ̆ng pih yơh đŏng đak, pă chơngach. Tu đak 100 măt ƀăng đŏng mui lŭ lach anăm. Dọn đi gỡ hết. Thì được sự chuẩn bị trước, vì do chính quyền địa phương với lại công an xã rồi. Ƀơ̆n rơwang liêm tơ̆ lơlăm, năk ape kơdơ̆ng wel đŏng pe công an chơrwal kơsơ̆ng mon jăr wah 100 chô. Tu kơndek yă achơ̆k ƀil ƀal hâu ƀơ̆k râu. Điêp mui prĭ đĭ bươn tơdeh kơlơ̆m, rŏk rơwan lơ̆ng chêng djơ̆. Kơ nô kŭng djơ̆ đŏng kah pơ̆n chô ăt ai, tu kơpơ̆n djơ̆ 100 nong, đŏng ai đô kŭng ai ă tơtơi, đơ̆k ăt ai yal lơh kơ̆. Ngă jơ̆p đŏng nô ai jing we buông ơ̆ng adei, đơ̆k pơlon hơdei ƀel sŏ 300 năk. Nô đa râu pơrđưi ƀuôn chơ ơ̆ng mơnih, râu pơrđưi tưk đơ̆ng ai tưk đĭ yal pơliêm. Năl kơrpơ̆n ơ̆ng đĭ ƀă, chơrwal Phước Ninh tơluôn gĭt tưk biêk chơgrang kơđĕch, lơ̆ng chơ̆k lei mơnih ƀil tĭk, năk đa brơ̆ pơtơm. Bêl dĭ ba tuh chô hơnua bơ̆k ngai dơnuơr, brơ̆ dơrưh jang lực lượng xung kích lượt tơk ting đŏng ting pơrvêl, ơ̆ng kơpơ̆n ve hơrlang rơkơh đŏng đak, dĭ tar tơm đak tar kơrung tơ ăt ai chơngai ai yal. Trước hết là thông báo bằng loa, thông báo trên loa phát thanh của thôn á. Dạ, đến từng Lăm năk ngă ji truh man ai loa, ai phát thanh, ơ̆ng ape pơrvêl, tơk ting đŏng đơ̆k năl kênh chơk brơ̆, dang ve ă truh man mă he kung lượt tơk ting đŏng, đơ̆k pơta kơ đang hơdơnuơr sơ̆ng, đơ̆k chăng kơtơ̆ pơbŭng, sơ̆ năk đŏng jir ti ăt kơpơ̆n, kung đang tơ ăt ai yal chơngach, cham ăt lim. Sơ̆ ngơ tơi sang năk ngơ tơnil ngai tơkah tơha, kah ma kơkon kơjik, ăt gơgah, kơ kơyua chô, đơ̆ng ăt ai chơgơdĕch, ai chơngai nhơm lim. Thì chúng tôi là dùng xe để chở bà con đến nơi trú tránh an toàn.